Haimena je tingchua ma i, zai haimena je kelum. Namai keru keu zie 29 sum mai tingchua kedeirei nsa paulia gai ra de lei. North East State Manipur ge hezat kena Kukime nai ngkime kakge kakleube kakbuakbe patbe lam gene Kukime chuna ngkime je ngkai lak tibe ziegene Manipur State Government gene administration pungcham chei ze pung ra hangge state kie ze demand tewbe lam gene Indiaram state pebam kecham cham state seruk ge rally bam rabe ze namai keru keu zie 29 sum mai ge bam gu de lei. Zai Manipur ge kakleube kakbuakbe patbe lam gene zaine Kukime ne state pungcham chei ze pung ra hangge kie ze demand tewbe lam gene rally bam rabe lam ge Chandel Naga Student Unionme ne sa ze anui Nagame bambe bam Manipur Chandel benai Tengnoupal District ga chuna Manipur ge kakleube kakbuakbe patbe lam gene rally organize tew ze bam ra hangge lun mak ku lei ze kacheu de lei. Zaine Tangkhul hezatme gu pebau kecham cham Tangkhul Naga Frontal Organisation, TNFOsme ne du Kukime ne Manipur ge anui Naga hezatme bambe bam ge rally bam ra hangge kaneube lam ge ze lun mak ku lei, anui Naga Tangkhul hezatme bambe bam ge rally bam ra hangge lun mak ku lei ze nam ze kamto ni lei ze du kacheu de lei. Zaine chuna Manipur ge Kukime nai ngkime kakge kakleube patbe lam gene Kukime ne Manipur State Government gene state pungcham chei ze pung ra hangge kie ze demand tewbe lam ge nga gai ra hangge anui Naga MLAsme ramme ze du kaneu de lei ze kacheu de lei. Zai chirunne mak ze Kukime gu MLAsme ramme zaine ministerme ramme ne du penui ne chuna Manipur ge state pungcham chei ze pung ra hangge kie ze demand tewbe lam gene nga gai ra hangge Mizoram gu Chief Minister Zoramthanga ze du ngau hedau ze ngua kampau lei ze du kacheu de lei. Zai chuna Manipur ge assembly seat 60 bambe ge ze Kukime gu MLAs mina hang 10 la zaine anui Nagame gu MLAsme du mina hang 10 lamui lei. Zaine Uttarakhand State Uttarkashi District ge Bugda Tunnel lungge mâtatewme mina hang 41me je kedei meikeu ze meinam ni ze pelak time je nri patbe tâtewbe ze nzenai keru keu zie 28 dam mai ge hezie 16 chang pa 17be mai gene tewluai gai ze mina hang 41 mâtatewme je i ne ze nri pat kai ne lei ze kacheu de lei. Zai chige mâtatewme mina hang 41me je nri patbe tâtewbe ze Bugda Tunnel lung gene bung gut ze mâtatewme mina hang 41me sau gai dibe bam riak kechangbe bung gut chang de lei ze kacheu de lei. Zai chi mâtatewme mina hang 41me ruage ze mpeumi mâtatewme chige mina hangna Assam Rampabil Klo Kokrajhar District gene du Ram Prasad Narzary benai Sanjay Basumatary du bam lei ze kacheu de lei. Zai chige Bugda Tunnel ge mâtatewme mina hang 41me je nri patbe tâtewbe ze tewpui ting lube ziegene i ne ze Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi, Union Home Minister Amit Shah zaine Indiaram gu President Droupadi Murmu ne lei ze chige nri patbe tâtewme peireige penui lungwang changbe zaine getuabe sam pei gai de lei. Zai chi Bugda Tunnel lungge mâtatewme mina hang 41me je nri patbe tâtew luai gai lube changge Uttarakhand State gu Chief Minister Pushkar Dhami ne lei ze mâtatewme mina hang 41me je nga ra hangge kamkeu gai de lei. Zai chige Uttarakhand State gu Chief Minister Pushkar Dhami ne Tunnel Bugda lungge mâtatewme mina hang 41me ruage ze mina hangkat hangkat ze Uttarakhand State gu government lam gene kecharangkâng kangngabe lak kat lak kat pei ra hangge kamkeu gai, zaine mâtatew mak ze hezie 15 ne mak na 30 riâ sau temi chai ze sau ra hangge, zai chige penui hi du pei makbe tew mak ze pei ra hangge kamkeu gai de lei ze kacheu lei. Zaine chi Uttarakhand State Uttarkashi District ge Bugda Tunnel lungge mâtatewme mina hang 41me je kedei meikeu ze meinam di ze pelak tibe ze tat tibe keru keu zie 12 mai ge lei. Zai nzenai keru keu zie 28 dam mai pelane hezie 17 mai dezaine penui je nri pat kai kakdai de lei ze kacheu lei. Zaine Assam ge pe peireigene gari ramme tat kanruibe tilangbe flyover ze chuna teleuchu ze la de lei. Zai Assam ge ai pe peireigene gari ramme tat kanruibe tilangbe flyover ze kilometer 6 Dighalipukhuri gene tatchu ze Bamuni Maidan riak changbe tatchang ra ku lei ze kacheu de lei. Zai aipau lam ge Doctor Himanta Biswa Sarma, Assam gu Chief Minister ne sa ze chuna teleu tat ze bambe Assam ge pe peireigene gari ramme tat kanruibe tilangbe Assam ge longest flyover ze wang dai rabe tingkum kum 2026 kum dezaine teleu luai ra hangge numai lei ze kacheu de lei. Zaine North East State Nagaland ge hezatme bam leine wang herua gai lu ze hezie kereu ne Hornbill Festival kahengibe ge North East State Assam lam gene du herua gai ze bau kat tew ze ngua tâtew nsam gu lei ze kacheu de lei. Zai Nagaland ge henaikum Hornbill Festival kahengibe ge Germany, United States zaine Colombia kedeime ne du herua gai ze ngua tâtew nsam gu lei ze Nagaland gu Chief Minister Neiphiu Rio ne pe gu X ge raw gai de lei. Zai Nagaland ge ngi dilangbe hezatme bam leine wang herua gai lu ze henaikum hezie kereu ne Hornbill Festival ngi rabe ze Kohima Kisama kelo gene ngi gu lei ze kacheu de lei. Zai Nagaland ge Kisama kelo ze hezie tatbe kelo, zai nda kechîng sie tei ze bambe kelo lei ze kacheu de lei. Zai hezie kereu ne Hornbill Festival ngibe ge ze hezie kereu ne lungge program kecham chambe teikeu gu lei. Chipau ziegene anui Zeliangrongme ramme chaugume henaikum Hornbill Festival Nagaland ge kangngibe ge ze tatneime leina tat dau dui de lei hesang chang ze. Zai Nagaland Dimapur hechaiki ge mâ kero zuame non-local kau ramme je penui gu mâ kero zuabe trade licence ge localme zi teitatew ta ra hang NSCN-IM ne rang gai de lei. Zai NSCN-IM na Union Territory UT Officeme ne sa ze Dimapur hechaiki ge non-local kau ramme je local kau ramme zi teitatew lu ze mâ kero zuabe ge ze pangka siabe ramme ze ziemmename dagene seuwang kansui de lei ze kacheu de lei. Localme zi teitatew lu ze mâ mero peling makbe ne pelingbe tak tew zene penui suisui ne mali nto, zai chirunne mak ze hotel teime ramme ze du non-local kau ramme localme zi teitatew lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene Dimapur hechaiki ge localme zi non-localme ramme teitatew ta ra hangge NSCN-IM ne rang gai de lei ze kacheu de lei mâ kero zuame ramme ze. Zaine chuna Nagaland Dimapur hechaiki ge non-local kau ramme business tewbe tak ze penui hangge pela pege ngau ngkie rabe hanggene localme zi teitatew lei ze kacheu lei. Chipau ziegene organisation lam gene chuna rangchi chak kai ze penui ze business ze i ne ze tew ra hangge lun gu kagene localme zi teitatew ra hangge lun ta lui sui gu de lei ze kacheu lei. Zai Indiaram Maharashtra State ge nemai lut ge tingrui nchi sang ze tingruibe gene helu tâtewme ne mâ mâ kecham cham ling gai beibe ze district 18 ge kedei bedit 1 lakh hectare gum ze tew nsia ni lei ze State Agriculture Department ne sa lei, zai chirunne mak ze mina hang seruk chai di zaine mina hangna kahezam lei ze du kacheu de lei, chuna riâ kechangbe ge. Zai Manipur ge anui Zeme Aben Baptist Church ZBA Manipur Youth Departmentme ne tingkum pi bang gene kedeirei ge mâdau du ngau makbe pelui yibe ramme pi ro ra tor tat ra kamkeu gai nibe chai sui ze chuna Delhi tat te lei ze kacheu de lei. Aben Baptist Church ZBA Manipur Youth Departmentme ne chuna Delhi tat lu ze kedeirei ge mâdau du ngau makbe pelui yibe bam ramme ze tat ze pi ro gu lei ze kacheu de lei. Aigene nemai kerukeu zie 29 sum mai tingchua kedeirei nsa paube za luai gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine ze ta de lei.